Saluton kai bonvenon al nia nova episodo. Hodiaŭ estis tago en kiu mi trovigis virtuale en Venezio danke al la gastleciono. Kai estas tre strange diri al kolego mi ĵus revenis el Venezio kai non ne povas labori. Kai la kolego tuj komprenas ke mi ne vere estis reale en Venezio. Do vere strangas ĉi tiu periodo kai temis pri hibrida leziono, duono della homoi estis en Venezio, cae la lia duono ne estis en Venezio. Do vere mia professio estas changigianta tre rapide, cae mia opinie oni neniam revenos alla antau covima epoco. Bone, tion dirite, restu con ni, cun meditu con ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nia nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi kai mediti kun vi sur letero kiu publikigis en la revuo The British Esperantist en la jaro 1907 kai gi trovigas en pagio 444. Facile, quar. Ciar la vorto farti estas tre malagrabla por la anglai oreloi, tial mi consilas che anstata oggi ni usadu precipe in angluio la vorton stati, chiu trovigias en la universala vortaro cae povas tutte bone anstatavi la malagrablan vorto. Exemple, kiel vi statas, anstatao kiel vi fartas. En o caso kiem la senso povas esti ne tutte clara, oni povas anca usi la pli precisan vorton san stati. No, ci tiu consilo de Zamenhof estas tre stranga lau mi, cae mi ciam restis tre perplexa, ma antau gi. Cial, char se oni comenzas resoni lau tiu ci reson linio, oni ne povas diri multa in aferoin. Exemple, en la itala diri mal di culo estas malagrabla vorto. Do, mi povas compreni che l'aula sinteno cae sento de Zamenhof li volis diri curba sen usi la literon, la consonanton vo, char en Pollando la lulilo de Esperanto la vorto curva estas tre malbona. Se oni ne povas universaligi tion, ali case vere oni diras nenion. Char ciu vorto povas soni malagrable al iui oreloi. Quelquoie vi vidis en la videoi de nia medito serio sculptajon ciu estas ciu trovigias facte sur la ponto antau la enireio de mia universitato ciu estas dedicita alla fama nederlanda verchisto Multatuli. Cai Multatuli estas malbona vorto en la finna. Vere, on ne povas tion fari. Do, tio povas diri al ni che quelquoie oni demandas al ni consilon pri lingvo uso, cai oni tutte sincere povas respondi pri tio, sed temas nur pri consilo. Do, tio estas la punto. Ne ciui partoi de la originale vercaro havas la saman valoron, cae generaligi tion povas significhe ne cio cion ni diras, cae publicigas, cae assertas num nia vivo, havas la saman valoron. Do ni estu tre indulgai per tio, al Zamenhof cae ancao al ni mem. Dankon pro via attento, gis morgau cae ciel ciam antauen sen fine.